ngarang kota, labe sibuan dame doon lasmi ohal, usaluhut wanisi. Harapan kami, punguan untuk ama asap bermakna. Huriani tuhata, hamu amanami dohot tamuina nami nang sungoni na posobulung. Hulai hai mengusir na pasahaton atas nama perhaladu ni huriata hagabitang rang kota. Selamat hari Natal ma hupasat tami tu hita saluhuna. Pukotama perminggota di ari pesta Natal napa dua huna pala di bagas atikion. Tapuji matuhata marhite-hite buku ede nomor 605 ya sada doh dua nang opat de opat atong rap jongjok kita. Masule,
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga patar hanguluani jalanunga huidahami, jalanunga hu hati dakko kami dohot hu baritahon kami tuhamu hanguluan na saliling nilelengna. Na dilabung ni amaihian jalanaung patar dihami. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali amanami amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Natubu di huta Betlehem. Saya pinuji magwarmu na badiai. Ala naung ditikir ho hami bangsom. Ditogu-togu ho do hami sian haholo muntu hatiuron. Jala dipadomu ho do hami naholang hian sian ho. Gabesaur muse dohot ho. Gok halalas ni roha dohami alani. Say jalo mahamalateon ni rohanami. Naong tinopotmu marhite-hite anak mi. Amen. Marede mahita say Roma tu barani pina. Tatangihon mapatik ni debata, ima patik na parjulo sahat rodi patik paupaton, songonom marido disi. Patik parjulo, ahu do jahuba debatam, ninna debatata. Dang jadi merakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaumu jala dang jadi sumanonmu. Manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aik na di toru ni tano. Yang gotunggay besi sobaon manang sioluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata. Yang gosoturi dalan na. Ay hona uhum dosugut akkana marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinonomari maula hamu nasa silomu. Alay ang guari papituhoni. Ari paradianan ni Jahuba de batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom boru-boru. Ro dipinahanmu. Rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ay dinonomari do ditopa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nang sa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibaheni do ubahen na dipasu-pasu di bata Jahuba. Ari paradianan nai jala di parbadiai. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tu Tuhan debata mangulahon na hobar tu patik nai. Ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon no bar tu patik ni. Amen. Mari de mahita sikop doa sini roham.
Hatopoti madosata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalana bonar. Para si roha jala partaluk ni roha jalana basar doho. Semermangulahi marohami dahami. Dibaheni saise sama sudi dosa nami. Dangadong nahu pangasaon hami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Molotung adong manangis na mardosa. Adong do pangodianata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapun madi debatana di gijang. Amin. Mari dehita obet lehem namet meti. Tatangihon mahatani debata turpu epistel di pesta natal paduahon imasian pesalmen 145 ayat ualu sahat rodi ayat 10 tolu tajahama marsika sorin partalup jala parasiroha jo Jahobah lebat do ibana taripas jala pardingkan basa bolong. Madok mulia tema sudi jadiam mutuho ali Jahobah jala dipuji akan anesiamu doho. Laho papotohon tu jolma manusia akka hagogonai dohot hamuliaun ni harajaon na nasangati. Ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalan au piopsa. Amin. Mari dehita hatu audo. you.
Tahatidak ko mahaporsiyaw tay, songon nani hatidak ko nidongata sa haporsiyaw di sa dok portibion, rap mahita madok. Au porsiya di debata Jehovah, ido ama parguguna suatu dosan, na tumapalangi dohotan. Au porsiya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siaton di porbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata, na tumaw na bernit, di panghuman ni silatus, na mati tarpaja loy bana di hau pinarsilang, na tua banua toru dong ditanom, na mula mangul di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahu hundul siamu ni debata Jehovah, amanai parguguna suhatudusan, di sima ibana pay mamulak sugo tu tanoon, mangu humihalak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di porobadia, jaladong sa huria na badia, huria hato panihalak Kristen akka na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na madok, mula mangulu sugo daging nihalak na mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabigima korsian ina Hanna.
Sunggul-sunggul dihita di pesta Natal perningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus di bekasan sedarion na parjulu guarni punguata di tikion ima pesta paduahon Natal paduahon perningotan di hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus dohok topik Yesus do silam hasangapon ni debata. Na paduahon di pesta paduahon perningotan hari atu tubuh ni Tuhan Yesus di tikion di patupa huriata do pasahaton ulos turuas ni huria naung marumur 70 tahun dohot tali kasih Natal turuas ina nama balu dung sidung sunggul-sunggulon. Jaladung sipul pasahaton pelian paduahon di patupa do padidion nabadia tu 10 pitu halak poso-poso ruas nihuriata. Songonima sunggul-sunggul di pesta paduahon parningotan area tu tubuh ni Tuhan Yesus di tikion di paso-paso tu hatama parsaorata. Namangihut tabege makor ina Kamis.
Sahat mahita tu napasahaton ulos tu amanami inanami na marumur 70 tahun. Ditiki mareddehitan non borhat mahamu amang, borhat mahamu inang tujulu asa dipasah huriata ulos tu hamuna. Alani maredde mahita di Betlehem do tubuh. Di hamu amanginang ruas ni Huria HKBP na marumur 70 tahun na somajalo ulos apresiasi ala padonganio ni Tuhan tadi hamu saliling na 70 tahunon pasahaton ni Huriat tamatu hamu ulos hatutuawon. Ada orang sosahat ulosi ape tuhamu amanginang hujaha mahatani debata natar surat di Pesalmen 10 ayat 10 sono didok. Ari-ari ni tahun nami itap 70 tahun doi. Jala molo marhagogoon situtu di eak do 80 tahun. Jala hinadenggan nasida do hangaluton, dohot halujaon. Ai hatop situtu do lausalpu, jala habang dohami. Ima sahatna. Alani amanginang. Sai dipatau di pargugu itu hatta mahamu madalani ari-ari ni golumu tujuluano. Tetap semangat, tetap di bagasan persitutuon nakpe lam tugalena pamatang alani usia lam lanjut alai anggot todimu toktong magirgir mamuji pasangap debata sahat rodi nadi tait muse hita sian portibion. Nuaing hupasahat tamima ulus hatutuaon tuhamu saluhuna lasmarohamu majalo.
Noaeng sahak mahita tu acara pasahaton diakoni tu ruas ni huriata ina hanna ate ngata boto be molo hanna te alani pinasahak mapartikian mangaturhon tu inang dewan tujulo menang. Shalom. Horas marita saluhna. Alahita di bagasan hepas sadarion. 100 pitu pelopak main nahana di HKBP Tangerang Kota. Nah hamijon perwakil inangda. Akana soro walaupun ngaha di ini kan akka situawi nah nadongi mak. Asal nang gurgar akana pinasaha turun. Malate mah hugurah mak. Parjolo nyonya bemanik hot mauli purba. Nyonya si Mamora Insinyur Bunga Situmorang, Wik Sada Nyonya si Bemanik Hotmauli Purba, Wik 2 Nyonya si Mamora Insinyur Bunga Situmorang, Nyonya Debata Raja Sonti Serdiana Butar-Butar, Nyonya si Anturi Nurlinda Manurung, Nyonya Panjaitan Rufiana Hutahayan, Nyonya si Handar Mawati Limbong, Nyonya si Tompul Dorima Simorangkir, Nyonya Huta Soit Marlinang Pelumban Tobing, Nyonya si Tua Pepanjaitan Borari Tonang, Nyonya Nenggolan Regina Magdalena Sihaloho, Nyonya Nebor Husurianing Siboru Sitorus, Nyonya si Manjuta Leni Herawati Sitorus, Bibil Fro Nyonya Ratna Sinurat, Nyonya Manalu Mastiur Boru Hobing, Nyonya si Manulang Nurhaida Sitorus, Nyonya si Tua Ogul Tomor Mau Liburna Pitupulu, Nyonya si Tua J Manalu Nurmali Silaban, Nyonya Sumihar Manurung, Nyonya si Damutar Esmi Boru Damanik, Nyonya si Tua B Pasaribu Herpider Boru Purba, Nyonya Pasaribu Dr. Anda Maslea Boru Butar-Butar, Nyonya si Tua Hutagaul Erida Turnip, Nyonya Napitu Ratnawati Boru Tajulu, Nyonya Purba Sumihar Melati Nenggolan, Nyonya si Tua Tapu Bolon Lesitawani Lumban Raja, Nyonya Saut Turnip Erika Boru Samosir, Nyonya si Hombing Rukia Tambunan, Nyonya Manalu Tirolan Boru Pasaribu, Nyonya Nenggolan Permina Marpaung, Nyonya Gultom Arta Asima Sinaga, Nyonya si Tumorang Intan Boru Panggabean, Nyonya si Tua Pasaribu Teodora Manurung, Nyonya Sinaga Romulia Siregar, Imana Aneng Manjalo perwakilan Molate Maditu Hatta. Jadi na jongjong di jolo nata adop nuaeng nasida ma na mewakili inahana sian ganup wik dakola di jauh hobbe na asing ni na di jolo on situa wik na manot pasahaton tu akka inata anggona mewakili holan na hadir di jolo manuain nga mewakili sude wik HKBP Tangerang Kota na 38 wik kita nuain di pasahak mak
Tapasahat ma peliata no muli tutuhata, uhut mahita marede sairoma hamona. Dameni debata nasumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal marihita saluhutna amanginang.
So na kurak semangat do pe na uloja do na 2 hari na salpu memang borngin tunatuari muse dungi akamat tainata nama buat tardidio sehirana hurang murum do hida horoha marsanggul marsasak marmekak do tehenaki sahalna jo selamat Natal mari hita saluhukna selamat hari pesta mari hita saluhukna. Ido. Terlas roha semangat di Natalo. Amanginang hita na pungurison tatangi majolo hatani debata jamita di pesta Natal ari paduahon di obmason na tersurat di Heber bidusada ayat sada sahatu ayat 4. Songonom madidok. Jot jala ragam najolo pabahen ni debata mamakulingi akka amai marhite-hite akka panurirangi. Alai di akka ari naparpudion dipakulingi dohita marhite sian anaki. Ibana do dipabangkit gabe sitean parluhutani. Jala marhite-hite ibana do ditopa akka hasiangani. Silam ni hasangapon nado dohot suman ni hadirion nado ibana. Jala diusung do parluhutani marhite-hite hatana na marhagugoni. Jala dung dipatupa ibana hayason sian akadosa hudul do ibana tu siamun ni hatongamon na digijangi. Songon surung ni guarna na tinean nai na mengatasi akka suru-suruan songonido surung ni hasangaponna martibakon nasida. Ido sahatna. Hurian itu hatta nahu haholongi di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus. Turpukon ima surat Heber na ditujuhon tu akka halak Kristen namar haroroan sian Yahudi di pangaratoan, di perserahan, di inganan namar ragam. Natongon mengadopi akka hamaolon na dipasiak-siak di pinggirhon nasida di pangaratoan nabi. Tujuanna suraton ima mangapuli jala patugu rohanasida asa unang ganggu. Asa jamot di akka pangasupi na mabibiari dohot na pararaton poda na lipe. Lumobi marsihohot patasakon hapor seon nabi. Suraton patorason patasakon hapor seonna sotung gabe manudalhon hapor seonna. Sotung gabe mulak muse tubakko-bakko nalileng tagan so sihuton Kristus nasida. Amanginang tudosdo tubang sota nasomadai hinatong kini kemerdekaan. Gabe hira na tumabo dihilala di masa ni Nippon. Manang di masa ni penjajahan Belanda. Songon bangso Israel ujui di parhorsihan. Hira na tumabo dihilala halaki di parhatoban halak Misir. Ala manaon na porsuk nasida di parhorsihani. Gabe say naing laurohan nasida mulak tu Misir. Hirana tumaboi sian mandiri songon bangso ni debata. Di ha Kristenot tapi amanginang olo do adong nuaeng
mulak tuhasi pelebeguon songon ugamo ni halak batak ujui alani hacikna dohot alani ragam dina masa manipa manang madodoni ngoluna gabe mulak tuhasi pelebeguon gabe lau ibana manobba akka sumangot gabe lau ibana makatahatai tu hinabor tu kuburan ni akka keluarga manang sisolhotna. Marhite turpukon amanginang di jauhon jala di sungguli dohita songon na di ayat sada nakingani jot jala maragam dodalan ni debata lau manopot mamakulingi jala patudu holongna tuhita jolma manusia. Padohani patuduhon parsitutuon ni debata makaholongi jala palua hokita. Sada sian parhatutuon ni debata manopok jolmai ima marhite-hite hatutubu ni tuhata Yesus Kristus. Padohani patudu parsitutuon ni debata marhite-hite hasosorang ni tuhata Yesus Kristus tu portibion gabe jolma. Di huriata HKBP sadiri pe jok do ro debata manopot hita. Jala ragam do cara ni debata manopot tita. Isara ni marhite lembaga penginjilan Inggris. Alai gagal do na manongotson si Burton na Zulu. Dungi Roma muse penginjilan sian Amerika. Disuruh ma dua halak manopot bangso Batak ujui mamaritahon barita nauli cara ni debata madulohita alai hasilna tragis ai gabe dibunuh di pamate do Simunson do Sileiman sakap mabuan barita nauli alai balosna hamatean dungi dang macari terus do debata manopot bangso Batak manopot huriatta HKBP disuruh mamusesia Jerman parbarita nauli manopot bangso Batakon dungi gabe dipakai manang badan sending nasian Jerman RMG dipakai budaya manang bahasa na asing di dok ima kreatif lokal dipakai nasidama dipakai adat tai budaya tai dipelihara ima dalan patol hatson barita nauli gabe godang akasihutton Kristus godang mana tardidi tu bagasan goar ni debata ama anak dohotod di parbadia marjongjongam huria disadok tano Batak dungi marparbue sahat tu tangerang kota ima cara ni debata manopot bangso Batak manang HKBP nakpe parjolo padua halihon ditulak alai ala holong ni rohani debata dang tarabat dibahen akka huaso gogo ni portibion harajon na sahat tu tano Batak dang boy akka hagogoon portibi manang agama manang keyakinan kepercayaan ni bangsota bangso Batak na jolo songon agama primitif si pelebegu daktar bahen ni ima ngabati hasasahat ni barita nauli tutano Batak di boto hamuda manginang sejarah ni akka pargodungan di bona pasogitaan Pia Raja Tarutung
seminarim si peholon dohok gudang akana asing anggo mangihutton akka parhuta na mangalehoni sakak nasida asing do lokma disad di pajongjong gereja lokma disad di pajongjong persikolaan nin nama dok seminari si peholon ala parbeguat doi asa dia lang begui nasida inna ima rohana sida aka na porsea aka padita manang penginjil na parjoloi mangasahon huaso ni debata bajongjong do laos ido kantor pusat ta HKBP Piaraja Tarutung na pinasah ni marga lubat tubing dungi muse na di seminari si peholon na pinasaha ni marga na pospos. Parhomangakyad doy ninna nasida. Alay gabe lausianido martubuan akka parbarita na uli. Dipilit di bata nagabe na posona, disuru laho manopot luat tuluat pasahaton barita haluaon taringot tu Yesus Kristus tuhattay. Di statistik na parpudi ngamar 6 juta lubi ruas ni HKBP. Dingot tamudo inang inahan na nga 3 taon tahi HKBP. Na di tanggal 7 Oktober na salpu 103 taon ma HKBP. Ningot tamudo inang narong marningot. Isehita na marningot. 110 tahun. Tanggal 110 opat. Tanggal 7 Oktober 1860 sadama jongjong HKBP. Jadi na di 7 Oktoberi 114 tahun mahita. 6 juta hampir 1,5 juta hita. Di Sadok Portibion, termasuk na di Amerika. Ruas ni HKBP. Jadi ima cara ni debata mabahen lam torop akana porsea sian tonga-tonga ni halak bata. Amanginang alay tong dodohonon. Nak perikot hatoropon alay na utama sude nasa ruas ni huria unang maholan gabe agama Kristen alay gabe sihuton Kristus ma dang holan tersurat tardidi amanginang da hamuak kana mabuan ianak kota tardidian non dang holan pasuraton tardidi memang syarat di huriatta menjadi ruas ni huria menjadi pengikut Kristus Kristen nok tardidi tu bagasan goar ni debata ama anak dohot tod di porbadia alai dada holani ulota songon natorat camu songon opungna unang di pamanja-manja pahopuna ikon terjadi do pemuritan manopa nasida mulai sian hamek metonna gabe siihutton Kristus nama mulin na betul-betul maka porsiai holan debatadi bagasan Kristus do Tuhan nama kokop nama nobus jolma siad dosa alani amanginang nama buah danak tardidian non tanggung jawab minatoras do mengajari ianak konna asa lamtang hapor siaonna mamuka sian hamek metonna sahat rodina magudang ibana dung makatidakon hapor siaonna tentu melalui akab belajar sidi dung makatidakon manang lepas sidi nasida
nunga tarajumi, nunga dewasa, nunga tang, nunga matoras hapor siaonna, nunga diboto be dia nadenggan siulaonna dia naroa si pasidingonna. Apalah tu si ikon tanggung jawab ni natoras do. Dakkolat tardidi sebelum lepas sidi ajari hamu akayana kotai gabe si hutton Kristus dang holan Kristen. Namangihut amanginang di pabangkit dohita gabe sisianna namar pakkilalaan tudongan. Namar pakkilalaan lapatanna anggo dihuriat taon natuare nunga hupasa hati ba dak parsuada ubah ruas ni HKBP Tangerang Kota otik manang godang di pasahat alai adong do partisipasina mangalehon songon pangurupion tudongatta nahona bencana alam di Sumatera Barat, Sumatera Utara doh di Aceh, secara khusus di Tapanuli Raya, melalui huriatta HKBP, holan sian huriatta, wedo tapasahat, ono 2 juta. Nah itu, alaniaha bui dapoti alamar pakilalaak kita. Jadi dipangido turpukon asa gabe ruas namar pakilalaan. Takas manada madai dengga basa di debata. Dakkola di padohan alai doho di pabahenan. Empati. Alani ditogihon turpukon akamanginang dipatau dohita gabe sisean. Si hutton Kristus namar pakkilalaan. Boy dia atto, boy dia tusi, nahinilala ni donganna. Dakkolan mamikiri dirina, dah. Alai disarihod donganna, olak ni nabuy, pinomat hata si paingot, sabar huda, nakpesongoni si taonomu. Tarsongonido gobaran ni huriatta napasahaton diakoni naking dang naparukar-rukar si taono ni nang hanna ate da adon do sukun ay basa hola tuina hanna basa nang dohot tuama na babaluin na moloro sukus-sukut tu hamu inak songoni di boto hamu do mangalusi aha malusmu. Memang molo akka amata lebih kuat do manuhuk si taonon daripada akainata. Iya, lebih kuat. Ido ubahena di halak batak pe, di halak batak molo ngamabalu ina dang dipakai betu adat. Di pasisi doi, ada ngarga akan nama balu. Ala yang go di huria, di tuhata Yesus, argado nama balu. Ido mabahen. Jadi dihamuak kainang alani kesetia amuna habengetomuna ba manahak kamu. Gudang do naso olo inahan na. Gudang. Nakpe sa sitong nga inahan na ibana. Gudang. Alaidak pola rukaran yate. Mauliate manaking dikur munay inang. Las roha. Dinatalon. Marsiragap pamu. Warna nuansa merah. Berani. Atau nga diresapi hamu pengorbanan itu hata Yesus marhite mudarna di palua hita di pargugui hamu sian parbaluom munai. Sa itu hata madongani hamu. Amin inang. Namangihut
di patupa debatado hayason sian akadosa hudul doibana tusiamun ni debata. Jesus do silam, nakingan silam didok di topik minggutta, molo didok silam seterlau doro hatta nang makuling ronggu nate, toro cahaya, na tiba-tiba torakian, dongi termalupuk may muse, itu do si pareon, manang pitur malujok tujabu, mangirput. Alani biarna. Jadi molo diturpukon Kristus do silam ni debata. Kristus do hataridaan ni debata. Ai debata dang boy taidai marhite si malolok ta. Marhite parnidaan ni daging ta. Ala dang adong bejol mai natigor. Ngamar lauk dosa sudi. Jadi asa tatadda debata holan marhite Yesus Kristus do. Tatadda debata. Di panopaunipe beta itatop pamajol matumiru rupatta. Rupatta ditiruaton debata. Rupani debata ditiruaton jolmai. Asa rupatau kape wajah kita ini adalah wajah Tuhan. Asa argado hapeon. Ala rupani debatado au hape. Ba ikon hobbartu lomoni rohani debatama hupake rupakon. Na adong diau ikon hobbartu lomoni rohani sitopa auma. Rupa di pardagingon suak songoni nang diparange. Diparange di bagasan Yesus Kristus tatadda parholong roha. Roibana tu portibion ala borhat sian asini roha. Tergeraklah hatinya. Dangalani hahebaton haburjota. Dan nang dibereng dohita nunga musop-usop. Digabbolisop ni dosai. Dangadong benabui mangurupi. Dibereng ibana. Gabe disuruh ma anakna nasasadai. Laho manuguhita sian gabbo ni dosai. Angkodang laos matemuga nama. Binahen ni dosai. Ise naolo mangalehot tangan na tuguon ni Tuhani. Malua maibana siak kamatian saliling ma. Ido na tahalacot di pesta Natal na 2 hari patulu malam Natal tanggal 24. Huriat ta HKBP say 2 hari do di pesta honon, pesta Natalon. Aha do sejarah ni uban na 2 hari, ima ala ni balga pesta Natal, balga ni pesta Natal. Dang pesta biasa on. Ido uban na didok sian najolo selamat hari pesta. Di halak batak naung gabe huton Kristus pesta Natal do pesta na balga sian sude pesta ni halak batak. Pesta Natal do. Ai out sotubu Jesus ay sadong lapatatta mangulu di Portibio. Dang marargahita. Alai ala roh Jesus tubuh tu Portibion gabi arga hita. Idolas ni roha. Gabi malua hita sia jorgong hamatian salilingna. Binahen ni holong ni roha ni demata. Roh ibana marrumakon jolma tu hita. Gabi rapakko kita. Gabi Immanuel. Debata Tuhan beserta kita. Jadi nung ngarap dohot tuhatta hita nuaeng. Aka manginang. Sai dipatau di pargogo itu hatta mahita madalani ngolutta. Lumobi di hamu akamang nama jalo ulus 70 tahun naking. Argado hamu di debata. Tutu tapar hatu tu do daku boto di
sadari hamuna sudedo hita lammoru do umurta lam tabba ari-ari tadalani lammoru do umurta di portibio upamana molo di bait Tuhania wan non gabe 20 tahun jalan ono 15 tahun au nuaeng berarti 3 tahun nai mau 3 hari nai mau lam hudalani ari-ari i lam jonok 20 tahun berarti lam moru ma umurhu di portibion alai anggoto ditta anggo akana porsea di bagasa Tuhani sadi hari peditait siat portibion taruli do ibana di ngolu nama noktong salilingna alani akamang naung majalo ulos 70 tahun nakingani hobartu pesalmen sia puluh nakingani memang itap ni 70 tahun doh didok didok par pesalmen lobi siani jabbar nasida nama hangaluton mulai ma lupa-lupa mulai ma talu parbinegean talu parnidaan halang makatai alanga mapupu akka non iponon nga mapupu betong gabi sipata madang dio iboto pahuppu na ahay dok gabi parekeli nah itu sudido hita mamulusian non molo sahat do hita lansia sudi non ate sudido hita alani akka manginang setunggai rohamu tu akka naung marumut 70 tahun tukijang ikon baheno donas rohana halaki nama akan tua-tua nama tuko manang tiang partunggul marlopit tangan sian bagas nabi sian inganan nabi manangyak kong ganupari sudi akapo paranna dibuan tutuhane akai nama ulau nasida alani tasarihon unang tabubani be unang taparekeli pinomat molodaw akan atorasta mangulu dope ta telepon mar video call noengon dang ikosai borhat tubona pasogi be makatai dohot na tua-tuai alani dihamu kamang inang akan naung tumua naung sahat tuhamu ulus hatu tuaon syakuriata semangat hidup amangda sehat-sehat sai las niroha dohot tiur niroha pikiran ma bolu somuna tujuloanon unang lupa pasahaton daging todim tutuhani ai ibana dona punah hita suak songonima nang dihamu inang hanna semangat tuhata dongamu laho mangalugahon solumu di tonga-tonga ni keluarga suak songoni nang dihamuna amang inang nama buat danak tardidi 10 pitu halak kate 10 pitu halak sadarion tugas dohot tanggung jawabmu memuridkan danak Nabi Nuh mutar didian non menjadi pengikut Kristus dan honat tardidi alai ikon ajaran mudo nasida di hatani debata mul marbadai natorasna beda pendapat unang ditoton nasida unang anggap remeh hamu tidak dan aku arang jatuh siom manangahin na masih songkahak kamu wibereng HP adong do sarap sadar nasida merekami dang boy di hataho sonari alai muncul dui sogut marbadai do nazul bapakku songonon do omakku inna gabe diulahoni ala dipertontonkan yang tidak baik pada masa mereka kecil gariada ditiki di bortiap pedang boy songkahan ni amat tainata masa gudang alai dak kebenarannya dang apa labi doto alai memang attar gudang do halak kita son nagarang pardopahanna son nasinis omma bohitta ne ninna ala parsuara gugudo akka amatta na julu
saya disongkahi main nata pakor di ma. Ujungnya berpengaruh mai tu bayi yang dikandung. Gak bisa songuna pakor diton bayi di bagasan. Asa sorak petu portibion saya songon nama biar berengon. Manang karang. Nah itu. Anane ikon manak dohita tuak kaya nak koton. Ajari hamu marhapatunon, marhalabohon. Unang pataridahok kamu. Unang dipertontonkan akan hurang dengkan. Molo adong partikiamuna saya adong doi. So, bakko na do suami istri masih padohan, masih songkahan. Alay hola diberi kamu dan nakidungo itor pasohamuzo. Reses johita na marbadayon anop pitaulahi ngadungo dana itor ningon. Itu adong tikina. Ido unang ditiru memang dak setardok so adong akka masalah di tongani keluarga. Hola sada nuna sobui unang sirang ido. Anggo masih padohan gabe dalan introspeksi diri doi. Ai pur par pedorpi baet tu di posna. Molo masih padohan suami istri parbuina siani gabe terjadi manadda diri, introspeksi diri. Tutu dang apalah saya didok salah aun alai pasti do halak kita mengenal diri molo diinum tes ni inatta na binayan nai diinum amatta tadani nang minta maaf doi. Alai molo sora diinum tes kopi nani kocok ni amat inattai berarti masih dendam. Nah itu. Itu halak batak. Holan diallang nani lopa diinum tes nabi nahen ni inatta berarti dia sudah memaafkan. Itu tadana. Berkamu lah suarong do amat sama do maaf mainang bah. Adong do madoko ni. Akhirnya suarong do halak bangatak songoni. Salah mau bah. Lilu daw memang salah duga daw bah. Aju mau suami mon. Adong do hamu amang madok songoni. Maul do dapot ya teh. Tadana malu ngadi inum tesi berarti ngadi maapog be. Taringot na maya kamanginang tanggung jawab ni natoras laho manugunugu dak danak ikom marhalabohon tapataridahon haulion hadengganon. Ima hatani debata dihita kamanginang nunga ditodo debata hita gabe naposona gabe ula-ulana laho pararaton barita nauli tutonga-tonga ni keluargata. Tutonga-tonga ni tetanggata. Tutonga-tonga ni luatta. Tutonga-tonga ni bangsotta. Hita nama ano yang disuruh debata. Dipakai debata laho patol hatson barita nauli hatutubu ni tuhata Jesusi. Ima dalan ni tuhata gabe dipakai hita madulo manopot akan nasopor sea hidope asa gabe taruli nasida di haluaon marhite tuhata Yesus Kristus. Amin. Matang yang mahita. Mauliate Tuhan taruli hami di hatam di bohali ho hami asa tok-tok kami mangasahon asi dohot holong ni roham mangasahon habur jomu hami madalani ngulu nami si ganupari nakpegodang akasi taonon hapor suhon na hubolut camibe marhite asi dohot holongmu na manukei manggugui hok kami saina monang dohami maralohon akka parukilon na dihasianganon dang tarela hami gabe mulak tubakko na solomo ni roham asima roham sai patau jala pargugui ma saluhut hami na pungudison ruas ni huriam margogo hami makanguluhon hatam jala olo hami sareaumu
suruommu laho patuguhon rohani akka ruas ni huriam na tolping tupad dilean alani akka namasa arsak hamaolon hapuguson akka parsahiton narenge asiroham Tuhan sai jaloma nang akka yanakon nami nahupasahat tami tuho sadarion marhite padidion na badiay ain manasida gabe anak kommu sai patau pargugui manatorasna laho mangalehon hatam nagabe parange nasida sai toktong nasida di bagasan dame lasniroha suami istri laho manugunugu akka yanakonna suak songonima Tuhan hutang yakon akka inahanna ina nama balu Tuhan molo portibion dirajumido inahanna naung gale naso mararga di tonga-tonga ni ngulu pardagingon alai anggo di huriam diho argado akka ina nama balu ai marhite nasida buido gabe hataridaan ni denggan ni basam asini roham dalam pasahaton akka pasu-pasu asi maroham sai pargugui akka inahanna di huriamon todimma na mangalehon pasu-pasu dina sidabe mangalehon akka ulaon si ulaonna sai pasisi sian nasida ragam ni akka parukilon hapor suhon suak songonima nang di amanami inanami nama jalo ulus hatu tuaon sian huriam hu pasahat kami matuho sai toktong ma pargugui nasida di hatu tuaon molo lam reung pe holi-holi rabon si malolong jala nunga mura lupa sai toddi mima paingoton nasida patuguhon manugunugu tulomo ni roham dohok mangalehon habengeton asa toktong nasida di bagasan parsihohotonna mamuji pasangapo dohot pasahaton toddina tuho pasu-pasu mahuriam HKBP secara khusus HKBP Tangerang Kota namar pesta Natal Natulu Arion sian Natal kategorial sahat rodi pesta paduahon sadarion dingkado mardalan alaho manupahi nasahatam naung hupajozor hami gabe ngulu nami mai di tonga-tonga ni lasni roha nami masa donang di huriam arsak ni roha di naung jumulo di alapho amang situa Bernat Sinaga nahinan dohot inang otto boru butar-butar nahinan sian tonga-tonga ni keluarga nasida bocah lunguddo rohani keluarga natina dikonna marhite hatu tubum Tuhan ima gabe gugu di nasida manodangi roha pikiran nasida nadi bagasan arsaki homa gabe silam mangalehon gogo di nasida asi maroham apulima roha pikiran nasida suak songonima nang hami saluhutna ruas ni huriam di natokin nari paujungon nami mataonon sai patol has mangulu nami mangujungi sahatu nama jalo tahun ne baru 2026 naneng roh padao masyak kami aka ragam ni parsahiton ragam ni mara
sai patugu hapor siaon nami marpos ni roha tuho na hodo madongani laho majuluani lakkanami mangujungi taonon jala patol hasommu tu tahun na baru. Urasi mahami Tuhan sian ragam ni dosa nami be asa talup hami taruli di denggap basam di pasu-pasum na huhiri pami lehonom muidi hami tuaka ari naneng roh. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami. Amin. Marede mahita huhut papungu pilihan paduahon. Noeng udutatama acara padidion nabadia tu
yana kota natabuan noeng di Joloon 10 halak alani hamu natoras para de hamuma pahean ni yana kotai molo tangis manang manggujalian nonibana salelik so saidope acara padidioni sotung pitor dilean tuopungna di dideng-dideng tu luar ate lo mamang gujali di si memang hidup bahasana itu saya ko maklum do hita isi ay songoni hiat do hita teh noaeng tapahibul marohatta maredde mahita martangi yang mahita. Alea manami nadiban wagijang. Narodo hami tujulum mabuan akkadak danakon. Saya si maroham, jalo manasida gabe anak komu. Pasu-pasu jala pargugui manasida, mangyahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akka dongan nama buan danak sidi dionon. Tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lao mahamu tuliat portibion ninna madok akka sisianna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama. Dohot anak, dohot toddi parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut na hutonahoni tu hamu. Jala ingok ma, sai dong anakku do hamu ganupari rasi rasaro ajal ni hasianganon. Manangise na porsea dohot nididi dapotak kanguluan. Alai na soporsea honauhum sogot. Tangi hok kamu ma dohot hatani debata na tersurat di evangelium ni si Markus. Adong maakka nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akasisian naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesusi sogo marohana di dokma. Loat samuma akka danakiro tuau. Unang orai hamu nasida. Ai di akka sisongonido harajaon ni debata. Natutudo na hudokot tuhamu. Manangise pe anggo sosongon danak ibana majalo harajaon ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akka danaki. Dia pehom matangan na tu nasida mamasu-masu nasida. Atong dihamu natoras ni danak sidi dionon. Rak mahamu makatidakon hata hapor syate. Rak mahamu madok.
atong alusi hamuma hata na husukutonon. Parjolo, di pangido hamu nuaing di dion akadat danakon tu bagasan ni nahina porsea amuna dok hamuma alusna. Songon na hurang guguru be. Ate 10 hari 2 34. Sahalinai husukun di pangido hamu nuaing di dion akadat danakon tu bagasan ni nahina porsiamuna dok hamuma alusna. Ido. Napaduahon. Beha naolo do hamuma mudaya nak komunaon. Asa diboto jala di ihutton nasida hatani debata dok hamuma alusna. Napatoluhon. Naolo do hamu marsuru nasida tu gereja, dohot tu perguruan ni Huria Protestan, asa gabe ruas namangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus, dok hamuma alusna. Mau lihat ma? Atong tapasahak manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiye. Roma hamu hobartu nadiaturhon Roma tujulu. Naik posisinya mang, kot di hampirangnya mang dok ini. Gabriela Leticia. Ale Gabriela Leticia Aritonang. Hudi di mahotu bagasan koar ni debata ama. Dohotu bagasan koar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan koar ni toddi parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di ha bobongok montu harajauna olak nion rodi saleleng nilelengna. Amin. Agak di atas kepala. Ale Lenora Ulina Lubatobing. Hudidi mahotu bagasan goar ni debata ama. Dohotu bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ni toddi parbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho di habo bongok montu harajauna olak nion rodi saleleng nilelengna. Amin. Tuko mak ya. Boleh onte
Nadia Berliana Joyce ya. Ale Nadia Berliana Joy Siahaan. Hudidi mahotu bagasan kuarni debata ama. Dohotu bagasan kuarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan kuarni toddi parbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata mahodi habo bongok montu harajauna olak nion rodi saleleng nilelengna. Amin. Ale Deo Nathanael Sihite. Hudidi mahotu bagasan goarni de mata ama. Dohotu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goarni toddi parbadia. Amin. Diramoti Tuhan de batama ho di habo bongok motu harajauna olak neon rodi saleleng nilelengna. Amin. Ale Alicia Rona Manik. Hudidi mahotu bagasan goarni de bata ama. Dohotu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goarni toddi parbadia. Amin. Diramoti Tuhan de bata maho di habo bongok montu harajaonna olak nion rodi saleleng nilelengna. Amin. Kanner luk dengarong margana marga tong do hono daba Ale Jion Kanner luk simajutak. Hudidi mahotu bagasan kowarni de bata ama. Dohotu bagasan kowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan kowarni toddi parbadia. Amin. Diramoti Tuhan de batama hodi habo bongok motu harajaonna olak nion rodi saleleng nilelengna. Amin. Gabrian Tama. Tama rumang Tama. Ale Gabrian Tama Munte. Hudi di maho tu bagasan koar di debata ama. Doho tu bagasan koar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan koar ni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan de batama hodi habo bongok motu harajaonna olak nion rodi saleleng nilelengna. Amin. Okay. Dah. Nggak duli-duli tuh. Jonathan. Ale Jonathan Siaturi. Hudi di mahotu bagasan kowarni de bata ama. Dohotu bagasan kowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan kowarni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan de bata maho di habo bongok motu harajaonna olak nion rodi saleleng nilelengna. Amin.
Ngamar dalan. Marga. Ale Galen Alvaro Depian Sirait. Udi di mahotu bagasan koarni de bata ama. Dohotu bagasan koarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan koarni tod di perbadia. Amin. Diramoti Tuhan di bata ama ho di habo bongok motu harajaon na olak nion rodi saleleng ni leleng na. Amin. Ale Axel Timothy Pakpahan. Hodi di mahotu bagasan koar di debata ama. Dohotu bagasan koar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan koar ni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata ama hodi habo bongok motu harajaon na. Olak nion rodi saleleng nileleng na. Amin. Ale Andreas Batara Pasaribu. Hudidi mahotu bagasan koar ni de bata ama. Dohotu bagasan koar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan koar ni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan de bata ama hodi habo bongok motu harajaon na olak nion rodi saleleng nileleng na. Amin. Om meresiko na bulu belga-belga binuan. Binuan. Ya, oke. Ale Alberto Miguel Mewengkang Panggabean. Hudi di mahotu bagasan goar ni de bata ama. Dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan de bata ama hodi habo bongok motu harajaon na. Olak nion rodi saleleng nileleng na. Amin. Audrey Natania. Audrey Natania Tapubulon. Hudi di mahotu bagasan goar ni de bata ama. Dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan di bata ama ho di habo bongok motu harajaon na. Olak nion rodi saleleng nileleng na. Amin.
Ale maruli gabe haholongan sihole libong. Hudi di mahotu bagasan kuarni di bata ama. Dohotu bagasan kuarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan kuarni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan di bata ama ho di habo bongok motu harajaonna olak nion rodi saleleng nilelengna. Amin. Gracia Belpania. Ale Gracia Belpania Hutagalung. Hudi di mahotu bagasan koarni de bata ama. Dohotu bagasan koarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan koarni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan de batama ho di habo bongok motu harajaonna olak nion rodi saleleng nilelengna. Amin. Ale Abraham guguna pasaribu. Hudi di mahotu bagasan goarni de bata ama. Dohotu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goarni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan de bata ama ho di habo bongok motu harajaonna olak nion rodi saleleng nilelengna. Amin. Ale Jonathan Torang Pajaitan. Hudi di mahotu bagasan koarni de bata ama. Dohotu bagasan koarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan koarni tod di parbadia. Amin. Diramoti Tuhan de bata ho di habo bongok montu harajaonna olak nion rodi saleleng nilelengna. Amin. Jongjong mamuse natoras ni na baru tardidi. Martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasahat tami akada dana kotuho. Jala di jakokodo nasida gabe anak komu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuriani halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hangoluan nasaleleng nilelengna. Asi maroham doho di akanatoras nidak danakon. Sai pargugui jala ajari manasida manugudo gudak danakon tuho. Asarap nasida taruli di akka artani harajaumu. Amin.
Marede Mahita nomor 146 ayat 6 laos jongjong Mahita saluhukna. Tatangyakom mapiliata. Alede bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na ringgan doho nasa uli basa na mauli utus. Hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhaseak kami pilihanon. Pati bulhok karajaomu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asa lam hutadahami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaomu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tu toddim. Selamat Natal marihita saluhukna. Tajalang madongata nabuhi tadungdung. Laos tadokma selamat Natal. We wish you